Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi kita kawan-kawan. Ini kali kita bikin satu analisis politik. Ya, satu analisis politik tentang kabar angin yang bertiup kencang sekarang. Di mana-mana hashtag utamanya adalah Anwar got the number. Anwar has the number. Anwar ada nomor. Tidak tahulah nomor apa yang dia pegang, berapa itu angka. Yang penting orang cakap Anwar ada nomor. Maksud dia ada bilangan ahli parlimen yang mencukupi untuk dia menghadap Seri Paduka Baginda Pertuan Agong dan menubuhkan kerajaan Tebuk Atap. Ya, so termasuk dalam number dia tu sudah pasti adalah parti warisan. Ya, itu bukan satu kemestian, bukan satu prasyarat, sebab ini hanya satu pakatan orang cakap. Jadi bukan satu kemestian. Jadi sekarang Anwar ada number, Abah pun ada number, Tan Sri Muhyiddin number pun, Muhyiddin Yassin pun ada number. Tapi sekarang yang jadi persoalan adalah, perlukah warisan join kerajaan Tebuk Atap Anwar? Apa pendapat kalian semua? Nah, ini pendapat saya lah, ya. Tidak semestinya pendapat saya ini betul. Ini sekadar pendapat pribadi, tapi berdasarkan analisis yang saya buat, ya. Tapi analisis ini betul, tapi pendapat itu belum tentu betul. Nah, pertama, kenapa kita tidak boleh ikut kerajaan Tebuk Atap? Karena apa? Ianya bercanggah dengan prinsip warisan yang mempertahankan integriti. Ya, memang dulu kita kena tuduh, masa warisan mula-mula jadi menubuhkan kerajaan negeri dulu, dia kena tuduh ambil katak. Tapi kita kena faham, katak yang melompat pergi warisan tu adalah katak yang melompat sendiri, bukan katak yang dibeli. Sebab dalam istilah politik, katak ada dua jenis. Katak yang melompat sendiri tanpa harga, free dia lompat, tiada yuran perpindahan. Atau katak yang dibeli. Katak yang dibeli ini mau ditelepon dulu, mau dipujuk dulu, mau dikasih gula-gula dulu. Katak yang melompat ke warisan pada masa itu adalah katak yang melompat sendiri. Diorang takut. Diorang punya kolam banyak ular. Kolam diorang banyak buaya, dinosaur, gurita, semua ada. Jadi soal integriti warisan mesti jaga. Lagipun pada PRU yang lepas, bukan PRN yang baru ya, PRU yang lepas, sebenarnya warisan menang. Menang sekitar 34 kursi paling kurang. Tapi pada masa itu ada, tidak tahulah, tapi memang ada bukti-bukti jelas, ada penipuan dari pihak sebelah. Salah satunya adalah pengiraan suara yang berulang-ulang. Ya, di satu kawasan Dun, mulanya calon warisan menang 6.000 undi. 6.000. Kira balik berkurangan, jadi tinggal 3.000. Kira lagi balik, kurang-kurang. 6 kali dia kira, terus kalah itu calon. Itu sering terjadi. Nah, jadi pertama soal integriti warisan. Warisan tidak boleh join kerajaan Anwar sebab ini bercanggah dengan integriti kita parti warisan. Kedua, kredibiliti Anwar. Boleh percaya kah? Saya rasa kurang percaya. Secara pribadi saya rasa sebenarnya dia tidak ada nomor. Tapi sekarang perbahasan kita menjurus kepada kalau dia ada nomor. Kalau dia ada nomor, maka kita tidak perlu join. Karena apa? Jarak pilihan raya umum dengan keadaan sekarang cuma ada 3 tahun saja lagi. Kita boleh tunggu, kita boleh persiapkan barisan kita. Sebab warisan baru saja pergi perang baru-baru ini, 26 September yang lepas. Jadi secara logistik kita, ianya akan membebankan parti. Jadi warisan tidak perlu join. Kredibiliti Anwar tiada. Secara pribadi saya tidak percaya Anwar. Ketiga, antara Datuk Seri Shafie Apdal dengan Anwar Ibrahim, sebenarnya rakyat Malaysia secara keseluruhannya, termasuk di Semenanjung dan Sarawak, lebih memilih Datuk Seri Shafie Apdal. Karena dua pertimbangan. Karena Anwar, percaturan politik dia sering menggagalkan diri dia sendiri. Orang tidak terlalu percaya dia. Kedua, akar umbi. Anwar tidak mempunyai akar umbi. Akar umbi Anwar cuma ada di Permatang Pau saja. Di situ saja, lain tempat tiada. Anwar tidak ada akar umbi. Datuk Seri Shafie Apdal ada akar umbi di Sabah. Dan buat masyarakat Melayu yang menjadi majoriti pengundi di Malaysia, mereka secara pribadi lebih memilih Datuk Seri Shafie Apdal berbanding Abang Non, Datuk Seri Anwar. Disebabkan tempoh perkhidmatan Datuk Seri Shafie Apdal sebagai Menteri Luar Bandar yang sangat lama bersama UMNO. Jadi Datuk Seri Shafie Apdal sewaktu menjadi Menteri Pembangunan Luar Bandar, dia sangat dekat dengan komuniti Melayu.
ya, dia lebih dipercayai dari segi moral dan kredibiliti dia. Jadi oleh itu tuan-tuan dan puan-puan, kita harus tunggu sebenarnya. Tunggu PRU ke-15, warisan boleh bergerak bersama DAP dan Parti Amanah tanpa PKR. Karena secara pribadi sekarang sebenarnya PKR sedang mengalami penurunan sokongan. Buktinya di beberapa pilihan raya kecil yang lalu, calon-calon PKR yang kebanyakannya dari belakang didukung oleh Parti Petai Tun Mahathir masih ada, ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sama-sama kita doakan pucuk pimpinan kita Parti Warisan membuat pertimbangan yang wajar. Saya percaya pertimbangan itu ada, ya, pertimbangan itu ada. Jadi kita sebagai penyokong Parti Warisan kita harus yakin kekuatan parti kita sendiri. Tidak payah kita join kerajaan tebuk atap. Ya, kita memang bukan sebahagian dari Perikatan Nasional, tapi kita juga tidak membantah dasar-dasar Perikatan Nasional yang sedang berjalan dengan baik. Parti Warisan adalah parti yang mendalami setiap dasar, ya. Buat masa sekarang kita berada di ambang krisis COVID-19 dan kerajaan Perikatan Nasional sedang bermati-matian menangani masalah ini. Jadi tidak salah untuk kita sejalur dengan diorang pada ketika-ketika yang genting begini, ya. Tidak semestinya pertukaran kerajaan baru dan penyertaan warisan di dalamnya itu satu pilihan yang baik. Tidak semestinya begitu. Kita baru saja mengalami betapa sedihnya kita punya kerajaan diganggu sehingga kita membubarkan DUN dan akhirnya kita kalah tipis. Jadi jangan kita buat hal yang sama dengan mereka walaupun mereka telah melakukan hal itu terhadap kita. Oke, tuan-tuan dan puan-puan, pertahankan warisan. Tunggu PRU ke-15. Kita menang. Datuk Seri Shafie Apzal akan jadi Perdana Menteri kita yang ke-9. Amin. Allahumma amin.